Ta bay inverti miyones di florin den un caminda nobo pa Secrets Hotel, pero no a tene cuenta cu locual ta iluminacion ni tampoco acera. Señor Errol de Freitas ta conta nos riba e desaroyo fastioso aki. Proyecto a keda tranca basta cu no mester a pasa di day one, bo sa. Cualkier cualkier miembro di di e hof cu lo bin bishita na net nan tabata keha, tabata aproba caba. Bo sa e lobby cu tur e cone tabata aproba. Ke men bo si bo a ripara cu o dia cu nan yega ter plekke e conversacion a caba. Anto mi ta bira bisa mi mes cu cu bo sa kisas dos luna ta ta parce hopi tempo ainda, pero dos luna no ta hopi tempo si bo tin cu asalta. Anto segun mi ta entendiendo esaki si mi kier si mi mag di reclama esaki wak. E caminda eigenlijk ta di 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 e veld di Lago Heights, anto e ta drenta den Colony, den locual nos ta yama e Scenic Road, e caminda conoci. Ya, e caminda lo subi riba Cero Colebra baha kinanan, anto mi ke sa den e prome fase e lo bay e Service Road. Locual pa mi ta importante pa gobierno considera, anos tin cinco aña caba ta papiando di un avenida nobo pa Colony. E avenida ta masha simpel, e ta esun di mas cortico. E ta e ta drenta porta porta ocho, gate eight di e refineria, den lugar di subi Cero como bisa den lugar di subi Lago Heights, anto e ta bay straight yega caminda den pump station ki nan caba den den Colony. E ta topa ku e kaminda ku nos yama Perimeter Road, kaminda empleado di lagonan ta usa. Anto e kaminda ta e kaminda ei ta kla, gewoon kepe, anto ta bai straight. Ke men bo ta bai bo ta bai kort, verkort e tempu di drenta den di drenta Cerro Colorado ku shete minüt. Shete minüt ta hopi. Awor e hendenan ku ke tuma nan tempu pa nan pasa bani e desaroyo di e negoshonan manera kaminis ku ta enanan. Ora nos ta haciendo esai, aparentemente budget cu a worde laga atras ta gewoon pa nan traha e caminda, e no ta pa nan traha trotuar. Mi ke men, nos tin cu haña e trotuar, nos tin cu haña e luznan, nos tin cu haña borchinan indicativo, nos mester haña borchinan di trafico, e conan aki ta parti esencial y mi ta haci un peticion na e gobierno nobo cu cu una bes cu nan por herzi esaki banda di e budget ey, I mi no sa kon, pero mi ta imaginá mi yega na un un kon ta bisa, yega na un manera pa ora di trae kamindanan ki pa zòrg pa e tin su trotuarnan amplio, zòrg pa tin e lusnan pasobra bo sa e nos ta desaroyando, nos ta desaroyando e e último parti di Aruba ya ku eigenlijk ku a kontribuí di ta e parti di mas importante di Aruba. Awor nos tin ku warda te na último, mi ta spera ku e e e ku esaki no ta asina. Mi ta mi ta konbensí ku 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 e gobièrnunan aki, e kombinashon di avp Futuro lo zòrg pa esaki. Anto ya nos tin un reunion pendiente ku nan despues di e forma e formashon i mi ta spera ku nos tambe lo ta na mesa enanan interkambiando ku nan pa esaki. Mientras tanto the clock is ticking pa e apertura di Secrets Hotel. Ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com. Nos ta e prome den noticia.